Bonjour et bienvenue dans Relire. Relire le moment où je prends un livre dans ma bibliothèque et où je le relis petit à petit. Petit à petit, les poésies de Stéphane Mallarmé en ce moment. Et donc, je vais continuer cette lecture qui a débuté déjà il y a pas mal de temps, puisque je lis ceci poème après poème. Et aujourd'hui, on va porter un toast funèbre. Lisons donc le poème et puis je ferai peut-être quelques commentaires si j'en ai l'inspiration. Toast funèbre. Ô de notre bonheur, toi, le fatal emblème. Salut de la démence et libation blême. Ne crois pas qu'au magique espoir du corridor, j'offre ma coupe vide où souffre un monstre d'or. Ton apparition ne va pas me suffire, car je t'ai mis moi-même en un lieu de porphyre. Le rite est pour les mains d'éteindre le flambeau contre le fer épais des portes du tombeau. Et l'on ignore mal, élu pour notre fête, très simple de chanter l'absence du poète. Que ce beau monument l'enferme tout entier, si ce n'est que la gloire ardente du métier, jusqu'à l'heure commune et vile de la cendre, par le carreau qu'allume un soir, fier d'y descendre, retourne vers les feux du pur soleil mortel. Magnifique, total et solitaire tel, tremble de s'exhaler le faux orgueil des hommes. Cette foule hagarde, elle annonce, nous sommes la triste opacité de nos spectres futurs. Mais le blason des deuils épars sur de vains murs, j'ai méprisé l'horreur lucide d'une larme, quand sourd même à mon vers sacré qui ne l'alarme, quelqu'un de ces passants fiers, aveugles et muets, hôte de son linceul vague, se transmuait en le vierge héros de l'attente posthume. Vaste gouffre apporté dans l'amas de la brume par l'irascible vent des mots qu'il n'a pas dit. Le néant à cet homme aboli de jadis. Souvenir d'horizon, qu'est-ce ô toi que la terre hurle ce songe et voix dont la clarté s'altère, l'espace a pour jouet le cri « Je ne sais pas ». Le maître par un œil profond a sur ses pas apaisé de l'Éden l'inquiète merveille, dont le frisson final dans sa voix seule éveille, pour la rose et le lys, le mystère d'un nom. Est-il de ce destin rien qui demeure, non? Ô vous tous, oubliez une croyance sombre, le splendide génie éternel n'a pas d'ombre. Moi, de votre désir soucieux, je veux voir à qui s'évanouit hier dans le devoir, idéal que nous font les jardins de cet astre, survivre pour l'honneur du tranquille désastre, une agitation solennelle par l'air, de paroles pourprivres et grands calices clairs, que pluie et diamant, le regard diaphane, reste là sur ces fleurs dont nul ne se fane, isole parmi l'heure et le rayon du jour. C'est de nos vrais bosquets déjà tout le séjour, où le poète pur a pour geste humble et large de l'interdire au rêve ennemi de sa charge, afin que le matin de son repos altier, quand la mort ancienne est comme pour Gautier, de n'ouvrir pas les yeux sacrés et de se taire
surgissent de l'allée, ornements tributaires, le sépulcre solide où gît tout ce qui nuit, et l'avare silence, et la massive nuit. Voilà donc ce toast funèbre. On en sent l'aspect funèbre, on l'entend dans ces mots. Et puis il y a l'absence du poète. Le poète qui s'efface devant les mots. Ce n'est pas de la poésie lyrique au sens d'un épanchement des sentiments. Il y a du sentiment, bien sûr, qui transparaît dans les mots, mais il y a quelque chose qui efface le poète, qui le rend absent. Ce beau monument l'enferme tout entier. Est-il écrit? Le poète est enfermé peut-être dans le poème, la poésie, voilà l'objet, indépendamment de qui l'a écrit. Et puis, les sons, toujours chez Mallarmé, il y a tout d'un coup des vers qui sont comme des éclats de verre ou des éclats de rire, selon le très beau vers de Guillaume Apollinaire un peu plus tard. Mon verre s'est brisé comme un éclat de rire. Eh bien ici on a aussi ce genre de vers qui tout d'un coup viennent charmer nos oreilles, vraiment comme cette musique impressionniste de ce temps-là et d'autres musiques peut-être plus étranges. Alors pour terminer, retrouvons l'un de ces vers. Il y en a quelques-uns qui à la lecture m'ont frappé, ou m'ont traversé plus que d'autres. Par exemple, j'essaye de les retrouver. Ce poème-là n'a pas été annoté, contrairement à d'autres. Donc je le redécouvre après l'avoir peu fréquenté. Alors, quel vers dire? De paroles pourpres, ivre et grand calice clair. Voilà peut-être le Graal dans lequel est porté ce toast funèbre de Stéphane Mallarmé. Mais refermons le livre, nous le rouvrirons pour un poème dont le titre est étrange, Prose, alors que ce sont bien des vers, prose pour des esseintes. Mais laissons de côté les poésies de Stéphane Mallarmé et je vous porte un toast un peu moins funèbre que celui-ci. Le toast, évidemment, il est déjà présent dans le poème liminaire, le salut de Mallarmé. Alors, salut, au revoir et à bientôt.